Ciao ti, benvegni tal Minisguard. Tge è quai? Ah, mira leu, aschia enconuschin nus ellas. Si d'alp, tot cuntenzas, gaudan al sulegl e las pastiras. Ma tge fan las vaccas propi da quei temps? Oz chi ei unviern e tot quei ch'era verd vegn tec e tec curclau cun neiv. Quellas han guess e freid. Ronja, va ti inaga a mirar da tener in tec cauld quellas vaccas. Boah, hier schon freud. Ne ve? Queta è. Mira cheu. So, per che l'Anna è cuntenza, ha, Anna? Crees che quei è meglier schon, ja? Da co ch'ina schlingia ei nuot per ina vacca, quei declara a nus Marco Bettini. El è il responsabel per la tegnida da muvel al Plantahof. Hallo Marco. Ciao Ronja. Nus essan nus cheu el nuegl liber, come che las vaccas san ir in tec entuorn coi plai ad ellas. E tuttina sedeciden in pèr da dir giuadò da co quei, da qua ni bu freud. Qua es uschè la per la vacha es la temperatura ideala da minus 5 grads fin a 15 grads. I ora van jent, ellas han jent movimaint, cun quai daja eir chalur. Dapü prodüan lat e piglian sü blera energia tras il pavel, quai dà eir üna chalur. Impustüt han eir investì cun lur pagl chi dà prodüa eir chod. Oz essens cheu las vaccas da latg, sco ti has detg, co eisi lu tals vadials? Pro ils vadels es quai ün pain oter sco pro no eir. Els vadels han piant ün pain pü temperaturas pü chodas sco cha no d'eiran da pitschens. Perquai vaina no qui els iglus pels vadels, uschè dit, là pon ir suotaint i sun protets. E las prümas trais eivnas stan qui ora e davo pro vegn alura aint il uigl. Lein ina ga leu? Hai, feina. Ja. Pro'ls vadels pitschens es sco pro no eir. Scha no d'eiran pitschens vaivan eir jent üna tschigulatta choda es baivan lat. Il lat dà energia e uschè han eir damain fraid. Ün chi na baiva vegn amalà, perquai cha quels nu san tour sü amo uschè bler fain e aua. E perquai douvran impustüt bler lat. Bien, ussa avon vein nus visitau las mummas, suenter ils pigns, ussa essens els aschinumnai teenagers, dallas mogias e stiarlas. Sch'ins mira cheu eisi ualti aviert, i han buc aschi bia preits sco dallas vaccas ni dals vadials. Daco ei quei aschia? Quai es uschè perche sviluppan bain las sterlas e las muojas chi dà davo vachas, mammas landeroder esa per noi important chi piglian sü bler pavel e chi s'adüsan vi da quellas temperaturas cha no vain qui a Landquart. Important es impustüt il tet, perche pon ir aint schi dà naiv o schi dà plövgia, schi va massa bler vent, pon almain ir aint sot tet. Il fraid na fa ora bler. Lu eis sco ter nus che scho che la temperatura ei buc aschi nausch, aber schi vegnan bletschas, lu vegnan malsaunas sco nus ei. Precis uschè esa, hai. A mi paran ius cheu fetg ruasseivlas, scho la stad vesen si un bia coi cuorn entuorn sil prau ni dattan in segl. Sentes ti ina differenza denter stad ed unviern questa da portan? Ma il prüm chi van ora sül prà la stà schon natüralmaing gust, i han eir ün oter fond, però l'inviern, cur chi naiva, mincha tant han eir gust dad ir ora ün pa aint illa naiv. Quai chi dess la differenza es natüralmaing chi nun fan uschè grond movimaint sco la stà. Ah, mira che quei cheu. No la tangus. Oh. Mira, Linnea, io crei io sai sowieso dovrà quella schlingia meglier che ti. Super. Grazie per la schlingia, Linnea. Grazie che nus stau vegnir speras vi. Grazie fitg, Ronja, per la visita. Tschüss, Linnea. Tschüss. Ciao. Metta si la schlingia, Ronja. Mira che ti vegns buca malsauna. Perché oz ei puspei el temps. Oh, grazie, ch'ins sto mirar da buc vegnir malsauns. Speronza hai oz buc piau freid. Jeu vess forse stu metter si ina schlingia. Ti enconuschas segir era quei, quei fa tut sguezias el nas e ti sas semplamein buc tener enavos ei. Mo da co stuein nus insomma sturnidar? Tgei malemperneivel. La Nina sto sturnidar oz schon gl'entir temps. Viva! Ed è sch'el emprova da tener anavos, siu tgierp fa quei tut da sez. A mintga ga avon sturnidar tila siu tgierp è automaticamein profund flad. Adatg! Viva! A schon sgolan mellis pigns de guots ord sia bucca ed il nas viado ell'aria. Ei sgola vido ina nebla che consista or da guots d'aua, mucosa e spida. A quella nebla sa esser coga sperta. Sche la Nina sto sturnidar, sgolan els daguots cun tochen 160 kilometers per l'ura. Paia bia pli spert che quei ch'in auto astgi sill'autostrada. Tgei tempo! Adesso nus ston sturnidar, a savein strusch tener anavos quei, sche bedi quei buc mo ascheia. Mobein cunzun, sch'enzatgei fa sguezes el nas. Sche la Nina ei sauna, po quei esser in toc puer, ni sche enzatgei che fa sguezes en siu nas. Mo el mument eis ella en cun auras, sco biars e biaras auters, a siu nas stupaus dal tuttafatg. A cun sturnidar emprova siu tgierp da sittar viado la mutschegna che staupa el nas. Sturnidar ei poi ina funcziun da schurmetg dal tgierp, sco da schubergiar spert atras el nas. Flot per la Nina, denton buc schi flot per las persunas entuorn ella. Pertgei en sia nebla da sturnidar sgolan buc mo daguots da spida, mobein er virus contagius. A cunquei che quella nebla da sturnidar sgola spert in per meters, sch'ella schurmegia buc, san ils virus sederasar ad infectar las proximas persunas. Oha! A per schurmiar tes amics e tes amiches, a tua famiglia datti uss tips sco Oh, nus hai bein epi aunc nies pauper um de camera. Cau! Viva! Nies um de camera duess uss mirar bein. Lu sa'l era sco sturnidar la proxima ga. Ellas vegnan cu a naua ch'ellas lessen, las sturnidadas. A tener anavos ei bussaun a strusch pusseivel. Mo tgei fa, sch'ei entscheiva a far sguezes el nas? Semplamein laschar ir? Ei sco ins vesa cheu, buna buna idea. Memma lunsch sgolan els virus tras l'aria a san ascheia infectar autras persunas. Lu tenessi el maun. Gida aber buc del tot, a vinavon eisi lu da lavar fetg bein els mauns. Al meglier ei da sturnidar en in fazzalet da nas e suenter better quel. Ni sche fa prescha el cumbel. Paia, viva! Eschi è freid ed ins ha forsa magari da sturnidar. Finalmein fein tec unviern ed il temps d'advent ha entschiet. Aunc treis jamnas eisi da spitgar sil bambin aunc aschi ditg. Jeu hai in tip per tei co ti sas far semegliar pli cuort. Ti sas per exempel sembregiar ni magliar tiu agen nanin da Nadal e termetter a nus ina fotografia e lu cun in tec letg gudignar in bi pac. Ni che ti sas mirar nossa seria Si sur combras. Piff, paff, puff, si sur combras hai dit tot. Si sur combras tot el stgir, ch'el sai jeu sedivertir, rugada Ensemen cun Flavia Walder ed els affons dat ina massa da scuvrir e da rir. Ti sas cantar, zambergiar ni far tustgets. Tut quei ed aunc dapli anflas ti sin nossa pagina d'internet sut rtr.ch/uffants. Qua fossi stau per oz. Stai sauns, gauda il temps d'advent. Tschüss!